Algun rato pasá nos a tende punto di bista di presidente saliente di Raad van Advies. Atenshon pa independensia di e instituto aki i atenshon pa finansa públiko. Awor, e presidente nobo di Raad van Advies ta enfatisá e ròl valioso di e instituto. Djaluna, Parlamento a invitá miembronan di Konseho Konsultativo den kuadro di un esfuerso pa mantené un bon relashon ku e instituto aki, ku awor tin un presidente nobo. Mi a sali for di Aruba na aña seis nuebe, mi a bai Hulanda pa bai studia y na mi regreso mi a haña mi mes ta bai Kòrsou. Nan a duna mi trabou na Kòrsou y einan mi a sigui ku mi karera y dos aña pasá, 2012, mi a baha ku penshun I mi a haña ta tempu pa bin sirbi e di seis isla ku ta mi isla natal ku ta Aruba. Dus mi a bini Aruba bek i mayoria di mi tareanan awor ki ta na Aruba i esun mas importante ta Raad van Advies. I awe nos a haña un gradisimentu i nan a yama duna mi un palabra di bon bini komo miembro di Raad van Advies di Aruba. Mi a bira presidente nobo entrante 21 di aprel ultimo, caminda Arie Swan, cu tabata nos presidente, a baha y mi a tuma e encargo nobo aki. E presidente nobo ta reconoce e tareanan di relevancia di un instituto manera Conseho Consultativo pa un pais democratico. Mi ta kere cu Raad van Advies, mescos cu Rekenkamer, Parlamento, e kabinete di gobernador y pronto si e bini e Ombudsman tin un tarea importante den un democracia parlamentario manera esun di nos, caminda nos ta ey pa duna nos opinion na manera critico pa yuda engrandece gobernacion riba nos isla. Mi ta kere ku Aruba ta un pais hoben, kompará ku Aruba, kompará ku Kòrsou i Sint Maarten e ta un tiki mas grandi pero tòg relativamente hoben. I den esei nos tur tin ku krese i pa komprondé ku pa gobernashon, ke men parlamento i gobièrnu hasi nan trabou debidamente mester tin algun checks and balances i den kuadro di esei nos tarea ta. Presidente di Konseho Konsultativo ta duna su idea di kon mester interpretá e konsehonan di Raad van Advies. Largo ta gobièrnu ta disidí, paso pueblo a skohe nan, gobièrnu i parlamento ta disidí, pero nos ta ei pa nos hasiendo uso di nos ekspertisio, pasobra hopi bia nos ta hendenan ku tòg a siña un ke otro, ami sa, ami mes ta komo di kiko nan ta mira den mi trabou, pero den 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 raad nos tin dos hende ku ta ekspertonan finansiero ekonómiko i nos tin tres hurista i pues mi ta kere ku nos ta kubri kasi tur e terenonan di gobernashon i kaminda ku nos falta un tiki konosementu nos ta hasi uso di ekspertisio di Raad van State di Hulanda te hasta di nos hermana islanan Kòrsou i Sint Maarten. Fanny Muller, Noticia Buenochi.